Bannachtaí na féile Bhríde. Tá ag buin tríal as rud éige nua inniu. Píos sa téacs níos fuide as gailge agus joí tú an taistrúcháin béarla chias. Dúchláán agus tacaíocht. Inistom cad a cheapan tú. Tá an tarach linn. Lá éile Bhríde sonna dit. An chéad lá de bhí fiabhra. Mar a chanamis scoil, tugan néamh Bhríd an tarach léhi. Dúsíonn si na parcanna is na bláhanna, agus gléann si na héan canna a hosú. Bandia agus néamh, tá si buinteach le laias, filiocht, fólam, maná cabhrach, anmhíthe, tinne, isce, agus tús an airí. Imbolach atá ann, freisin. Ceann de cheire éile chiltacha na bliana, ag céiliúra teacht na batha nua. Bí an uan I mullag na cuirach. Éire, tinne, teanga, an ghaeilge, dríocht, filiocht, tír, cóhacht. Tá a lán scéalta dríochta faoi Bhríd. Chug go ráil si rón de cheachtar aspig. Thug si clíomh a thathar, a bhí clúdathe le seoda do leabhar. Bhain si a súlamach chun héin a dhéanamh níos grána nuair a bhfuil fear í, agus é a géirí í a fósa. Nuair a bhí fón orthaí a thagleis a thógáil, dúra léhi go bhéadfadh si an oiread talún a fháil dá glúdóch a clóca é, dá leagthach si síos é. Ach nuair a leag si síos a clóca, dás sé agus dás sé agus dás sé, go dtí go raibh go leor talún aici. Sin é an fá go bhágan muid píosa éideag a muig faoin air thar oíche sa lá atá inniu ann, agus go ligamíd don drúcht maidine é a bhanú le dríocht laios Bhríde, agus ag dul tharann I rith na híthe. Ón géad lá is trocha de bhí anar go dtí an chéad lá de bhí fiabhra. Deirtear gur iompaí si isce ina bheoir. Léiríonn na scéalta seo, agus go leor fin scéalta eile, a carthanacht, mhór, a neamhsplachas dían, agus a cóhachtaí míorúilta. Is baninscinach an cóhacht. Tá saoire banc a gcuin in éireann anois, buíochas le Bhríd, agus cuidíonn an fuinneamh baninscinach seo linn, machnamh a dhéanamh an mhiric go bhfuil éire héin baninscinach, anamnathe ina dhí na bandé éirú, bandia na flachasa agus na torthúlachta I dtír heimhir rathúil. Is anamacail baninscinach ar deanga an ghaeilge. Is baninscinach an focail teanga hain. Is baninscinach an tír. Is baninscinach an tinne. Agus is baninscinach iad an dríocht agus an iliocht chomá. Buin sult as an lá séir, má tá ceann agat, agus ghlach nóméad chun néamh fátrún a chéiliúra. Braithnig na plóiríní sneachta, las cuinneal, aber an dáin seo. Ó lá le Bhríde amach, bíonn na héan ag déanamh nead, bíonn na cuéirigh ag breth na nuan, is an lá ag dul I bhad. Go luath, feicimid fad
Bra leis an lá. Grá mór. Molly.